जतनो सारि गाहाम पुइलानो लामसगो जैनिक इडु एन एन्टारटेनमेन्ट युट्युब चेनेल निबो खाक्ति हंके जों तिनि बेलायनो तंथगो तां हंके जिनि तिनि युट्युब चेनेल खरकसा नगरायनो जों मानखा हंके बबाय जों तिनि जरा किसा नावै कक सालायनाय बंखा कोक्लब सिग्रों kothomabwsarog sigrung tei koktang SMS abo hairok tabukni jorarok belayno bo sinijak jotobai to sinijak ephano khoroksa khorok nile sinio hingke जों faidi tini bini lifestyle tai bini lockdown ni jorarok bahai ke kadui tong bobai sabsa kok salainai hingke faidi जों tini bono puilano lamsolainai hingke puilano bon gwnang Raisok Debbarma no lamsago जतनो खुलुमबायखा नरनि बसkango tini नरनि YouTube channel o phai belayno tongthoka daidam sanai jora kisana tini norok noroi mama bai angbo belayno kha tongthogo hingke borong gwnang Raisok sarnang puilano singnago chungo nung bahai ke chini koklop.koktang.kothomabwsarog o hapora hapaika chini nai tongnai lokorok kisa saikhanar ke belayno sanai sana hingke to kwbangma jora nangnai epono short ke saono tang hingka hingke jora khajak tongmani bisingtwi ma palinibla he diba abo to thik no hingke ang sana thangka ang hingke 96 97 jorani simi no swinarok chengkha hinui mano tang hingka hingke jorao kisa misa swinani bahai phaika ba thaisa thainei buni rokma porikha ma sika jorani simi no kisa swinarok chengkha hinui ba sana thangka hingke umakanta hostel arono ani swinani puila chengmani thai ba jaga ba jemon bwsakhok hinui mano aroni simi no ani koklop koktang rok swinani chengo hingke hingke puilano borong gwnang sarno sanani muchungo nung bobo hai koklop koktang bobo hai types means samajik in orthonetik ba nini tripura hano lobui nini hamjangmano lobui bobo hai koklop rok bisi nungsui sana thangka hingke to ang to aswk koto kwbangma je tabuk nini samajik hindi tripura hano lobui hindi ha amano lobui hindi abo hairok to swikha haibano ani jesik bango hmanga hingke abo wngka hingke hamjakmung tui bango tang hingka hingke hamjakmung no puito chanai hamjakmung no bisas khlainai aboni bagui hamjakmungni koklop rok ani thani kwbang swijak tongo ba kwbang ma swija haima tongo abo rokni bisi kwbang haima tongo ta hingke nung tini chungno chini pandano mwchangna bagui puila bobono sai khwnarwnai chini naitongnai lokorokno kisa nini yakbai thangbai swijak nini kolomtwi khiklai swijak ba nini uansukgui swima rokno chungno thaisaswk puila bobo sai khwnarwkha hingke nung chanai do saono puila hamjakmung no tui sakai saono haima tongo do kokrwai sadi tang hingka hingke nini to hamjakmung tui no saka hamjakmung tui no kwbang swija hinui hamjakmung tui no kwbang swija aboni tui no hamjakmung tui no kaisa puila sai khwnarwknai haima tongo bahai ungjak comment khlai sabai jeta do aswk se hamjagui tongkhe hingke koklop ni mung hingke aswk se hamjagui tongkhe aswk se hamjagui tongkhe ani mokol ni muktui tangi nini mokol tui thopsa phano klaiya aswk se hamjagui tongkhe ani hamjakmani kokno tamoni ini bwkhao kisa phano jaga rai ang aswk se hamjagui tongkhe ani khano tangui tongthogri maya ani khano tangui supungui maya aswk se hamjagui tongkhe tui thopsa sanmani ba tamoni watui no nasi motom khopsa sanmani ba tamoni jora no nasi aswk se hamjagui tongkhe ba belai khana toka hingka hingke nai tongnai lokorok bo belai khana tongjago hinui khakao hingke sar no tui thaisa singna muchungo nung je aswk jora koklop rok swi phaika koktang rok swi phaika abo ki kebono uansukgui da swi ba sak saichung ba nini abo style da ba haino singna muchunga swikha haida haiya sana thangka hingka hingke nung jemon usta khokai hano sino ma chung tabo saimano usta khokai hano sino hingka hingke uansukgui nadi angbo
sago klai sago obohai jora sokbai gaba swinani nangkha ani swimaya means kaisa bokao hamjak mung phano wngkha abahai sokbai ga abahai ge swijagui thangkha hai tangkha hingke haino tongtui chatui koklop koktang rok phaio hayado abo nang kisa deeply uansukjak ba nini bokao kisa dukhu nangjak ba nang kisa mokjak ba mwning muchungkha tongthokka abahai jora rogo koklop koktang ro nongkhorui phai nongkhorui phaibro swiyangkha kintu marigya abo jotono taisa nongkhorui thangpai ta nang jefuru swiyo ba jefuru swina muchungo ba jefuru lama himtwui ban muitu manui rwkha hingke afuru muitu khaina rwkha hingke tabukni easy ta mobile phaika fatsa sawi swina rwmano fatsa save khaina rwmano belai kwlai ta hingke ang jefuru swikha ah jora to kolom khata se nango hingke ah jorao kwbangmano phaikha haibano torokliya hingke sa tabuk chwngmo tei kaisa bo hai koklop sawi chini pandla tei bwskang agornai do sai khana rwkha hingke belai chanai hingke obo hingka hingke ang tabuk je sana naimani obo hingke ani kami no tui swijak ani kami bwswk je naithok bwswk je tongthok buphang uaphang bai kholopjak toksa tongmili bai mwchangjak hingke aboni tui ang swimani hingke naitwui norok bo hayengjak khoda khana tongjak hingke do sarigna sastui belai si khwnarang muchung tongkha do kokrwi sai khwnarnai sana nini je phaimani ba sawi no khwnarnai ta hingke obo hingke kokloni mung hingke ani kami ani kamini kokno sanani thangke painani sia ya sia gara naithokma bara tongthokma pailanglia ani kamini nokha tolao chumui rok bodol bodol byang bo thanglai tongmo sindolai toma kokthai ba khol kamio tongoi hatsuk naharui jaduni japsidi dangdu chongpreng tamno muchungkhe waisa suk tangmui naidi kamire keui tuisa tuimotom tongjao kochok tirui aisuk phungsarik haboni bwkhak thanglaiyo laisuk tirui nogari khunjak takhok bai bukhuk kena nanglaima kwrui jotono thansa chapjakmo thacha kamini chwla bwrui ani kamio nokha pilala chumui rok bodol sorry chumui rok kuthum laio chuchuni khogo hamung siniya kothoma khana laio ani kamini nakharai kwbang nairwrwk naithokrwrwk kamini tui koktang swikeba tebsi bangrwk bangrwk ba hingke saro belai khana tongkha nino bahai khanabai ani kami se muitu manchio tang hingka hingke ani kami bo bahaino buphang uaphang bai kholopjak buphang toksa toktui bai mwchangjak belai no khana tongkha sar nini swijak koklop rok belai no nangmani hingke sar nang o jorao phai bobo hairok koklop rok swi tongba tabuk khe nini aja yini swima bai tabukni swimani kisa favorite pherlaika abo kisa chwngno ba chini nai tongnai lokorokno sai khwnarwkhe belai chak tang hingka hingke jora kwrwngsa jaga bathak tongya abono muitu narodeo muitu khlai rwo jora kwrwngsa jaga bathak tongya hingke chini swimung rok bo kwrwngsa jagao tongya ba ang je puila saka ang hamjakmano chimi swio hamjakmano chimi aram nangjak haiya twrwk twrwk uansukmung kuthuk uansukmung kwtal phaio uansukmung kaham phaio hingke tabuk boy chungrwk wngrwk jora change wngwrwk hingke jorani logi logi koklop koktang bo change ma khlaio tang hingka hingke jora bai mwchangjak jora bai gothokjak wngnani nango koklop rok means nang imang kulugui phano swimmano mukthango phano swimmano tang hingka hingke uansukgui bo swio nugui phaimani bo swio ba nugyakho abo hairok bo koklop rok bo swijak hingke nung je swngmani question hingka hingke abo hai jorani logi logi tabuk change wngnai no tang hingka hingke jefuru ani boys ang jefuru 9 10 tongkha aboro hamjakmung happaikha tang hingka hingke hamjakmung to hapnai no jora kaisa je se borok phano wngnai no hingke jora hamjakmung no bisi swikha hingke tabuk hingka hingke ang besirbag hingka hingke kwbang kuk no mwni gothokse switongo tang hingka hingke entertainment khlainani abo belai no nango chini entertainment kwrwi hingka hingke borok rok pressure klaio ba ma mwnuya hingke family pressure kwbangma kwbangma tongo ta hingke kwbang kuk no mwnuikha hingka hingke tongthogo hingke ang ayang bwkhaktui joto borok rokno no mwnui rwnani chai tongo hingka hingke ani koklop rok poriwi baksa khatung hinui sahoro
Abo hainga te bukha dongthogo te sina mujung ba mamuni suka ba saleng suka ba khnatok suka abo haira kwbangma saka hingke belai no sina mujung ba khao te mujungui khai hingke sar tai kaisa tabuk chungno sai khana phaigedi ba chini nai tongnai lukurok bo borok khana mujung tongo takhe bo hai koklop sanai tabo khe kaisa ang sai khanarwano abo wngkha kaisa uansukjak abo wngkha real da wngya saimya phiani uansugui ang baibi simani o jaga hingke ang khoroksa police inspector toya police wngui khoroksa haino habillar hai abo hai wngui thangka abo hai tang tabo hai ta sima jagao hingke jagao khoroksa 2 tarani bwsajak belai naithok bini bagui jotono koborani mano angbo jagao khoroksa khobjak hai ta hingke angbo kobor hingke bono salbono borom naina muchungo bono salbono borom nukna muchungo hingke sasingya kwniya kwbangma line o laijak hingke abo hai tui kaisa uansugui simani ba ang to khoroksa army khainai ba hai khainai hingke ani yago silai tongnai bum tongnai hai tongnai hingke salboni chabai tong hingke ha manui rok no ani koklopo dai rebaikha hingka hingke do sai naiyano norok khwnatokjak wngka khe ba comment khlai sari to bahai khwnatojak omoni bumung sike ang abo wngka hingke ani silai hai mwkhang nini bwskang left right khaimang ano nukhai nongkharmang ulna farasa tuijak khe panchu jota kajak tei kwchi bo kwchak khe lipstick phurjak nono nukhai kirimang sabdan bisiram kisa phano muni klainani laithang bwskang nungani silai hai mwkhang guli hai mokol naithokma magazine hai bukung tamung khanai nini ang peri khai tongphurumang gano twilaio nung susi tamno hingke bo nini babo se bwskango o nini babo ni kirimang mwkhang no huimang sara gya kokno hamjago hinui yorno saisingya kwniya nono hamjaknai nono maya khe guli chai thinai lama o buso kebeng tongkhe silai kogoi sap khai rwnai tui kupulung laimia hingke arbo kheklai rwnai sal kisa chwngno chini bwsa achainai bonai ke 47 ni nukharnai hingke ba belai khwnatok sar obo hairok khwnaya ko haima tongo waisa phano khwnaya ko haima tongo belai no khwnatoka nini obo sadron tang hingka hingke omo hairok kebo swimani nugyako ba swiyako ang bo haino ma tongo tobo khe ang uansuka obo haike swinani hingke ba swijagui thangka tei tamo khainai hingka hingke sar nung to hamjakma rok no ba bisas khlainai ba hamjakma no puijo thangnai hingke tabuk teisa haino hai hamjakmani tui tei kaisa saka khe ba chini nai tongnai rok teibo khwnatokjagan tamo lokorok do saka khe ba ma sanai ta hingke hamjakmung no tui tei kaisa hingka hingke do oke obo 2017 o swimani hingke obo hingka hingke aswk je hamjagui tongkhe aswk je hamjagui tongkhe ani mokol ni muktui omo sai paikha haima tong tamoni muitu khlai riya thaising sai paikha bola omo sai paikha hingka hingke do oke kaisa tei kaisa alka naisibano omo wngkha jephru ang ani first ani life ni puila hinui mano je borok no ang hamjakkha borok no ang saui manliya borok no ang nono hamjak hinui gana thangui sarakliya sana thangyakhai no bwkhak duk duk kwlui phaio feeling no tui kaisa swimani hingka hingke norok khwnaiyani bahai wngjak khwnatokha ba comment khlai sadi khwnatokya hingka ba top lasibung tarde tobo jora 19 11 rok porina haima tongo jorao ani bwkhao hamjakmung phaiga hamjakmung phaiga hingka hingke kolom tui nongkhorui thangka abo khwnainani norok kwrak khwnatokjak bahai sanai nono koklop ni mung no bahai sanai nono ani hamjakma bahai sanani khafang khapiyogui nono sanani hingke borok bwkasa sajai kothai rok no sanani hinui lama malai thangmani bini gana bwkhak phaibo khugo berphaia sabo ba khlai mana bahai sachunai bwkhani kok no koktui no sui nai no
okthai kuplung bokha hilikma bahike heleng dino achaima salo manjakna bagui sahar ka buini khuktui golabo khari kaisa tlangi bono rimani ki kawi satiro tamaro phaya ani hamjakma chips bobai malai gulab na riwi khaponi kongno sanani hinui ang saichung khatung khaja panda kuplung nograima chunsacha hapro sanja sawi maliya khaponi kongno hamjak tongthani bon hingke sara nungabo saisi maliya na tei tam khainai bokha girima bai ako mabai sai maliya abo hingke jengke sara singna muchungo hingke aji nung hamjago hinui je nung borok no sika borok tabuk to tongkhola tam kwring nai tabuk tongkho tabugo malayo tamkhe o current ba o jora da thangnani wngkha.